Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Lungdonna bei ta ding, Jesu hung ding. Lungdonna bei ta ding, Jesu hung ding. Lungdonna bei ta ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Kana um talou ding, Jesu hung ding. Kana um talou ding, Jesu hung ding. Kana um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Kikhen kit talou ding, Jesu hung ding. Kikhen kit talou ding, Jesu hung ding. Kikhen kit talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Angailu chengpui khoma. Muthim um talou ding, Jesu hung ding. Angailu chengpui khoma. Keipa jong hi athi masa ho lah a jao ahitai. Tehse ho chun, lunggel thei ho chun vet le, kei chaget ding chu avetmo na lam uvin. Kanu le kapalen chu nop le dah umlou a, ana suhto ahitan ahi. Kei chun, kei kaha lim behseh ahi lai in. Thilse dan thil iti um ham ti hethei lou. Hita chu inko chu ichen khom le kichai ham ti chu kana gel ahi. Chu ana hi deu lou. Umdan tah chu kapa chun kanu chu akipui ding dan joh chu ana hi dan ahi. Chuchu hilouvin, amaho joh ahung uva kei koma, kei umna ahung um jing u le chu, inko, kholjin a hung um khom bang ma kana gel ahi. Athil umdan chu, kanu le kapa, kapalen le kanu chu, pi le pu lunggel thei, nu le pa te ho, kei chaget ding deimona chu, thakhat a um khom ding a ina chun khom ahi. Ka chaget ding adei lou, lou na lou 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 chun, kanu ahung thin. Ajon in kapa, kapalen chu ahung thi kit tan ahile, ka chaget nge nge a thup thup a chu ka chaga toh peh kana hi. Ihoi le ihoi lou chu tuna nahon nahet lou, kaseidoh lou le, naote nung hethem lou e, lekha chu chu ve leu chun, sat apen pi kiti ho chu, kei chu kahi lou ding dan ahi. Tou Hemthong penpi chu, Tou Thongneh chu ahi jeng ahi. Letnem pu toh ahin, chu ahi. Kahin sei ngal leng, kei penpi ho jong sei tha tang kati. Keiho jong chu, kei sopi penpi chu pasal khat aum tahin. Numei khat ahin, ama jong chu um kit talou. Kei chu kachangseh a um. Sun tu chu ni tho hin ama uva chu, aji aja um ding chu kahi. Ka u teni ta chu in vop peh hon in. Koiman itheidoh lou ahi. Mihon koiman tua jong hi, milun. Tingjang gam a kana chen khompi ho, Tingjang a ho ithei lou le, ilunga midang ho hi itheidoh lou ahi. Hichu kana hi in, Pathen in damna ipi jal in. Tuhin, chate ho jong, Pathen jal in, chate ho jong, pasal nga le numei nga aum uve. Hichu kei umdan ahi. Tua khat a chu, naote ho hin lang, pi le pu te hon jong ana het diu hi mai tin. Tunia kisei sei lou le, pi le pu te kisei lou chu bui phating ka da hung dan la, la ngen hai le. Thip le thip lou, tu hilou a. Kan sei hin, ka u hi, kei hi, kanopna, kanopna. Achaga Jesun kanu in, kanu len min ku khom uva kana khosa u ahi. Keiho kahung kichun, kahung kichun uve. Kahung kichun uva kipat chun, kei chu kanop le ka u Dempheng koma ka um. Kanop le ka u Hemthong koma ka um in. Ajou le ka u Thongneh hi ahung kichun kit le ama kapen ka, kanop na chu ta chu pe len jing dan in kana um in. Ingailut behseh jing chu ta chu ina khom thona lam uva chu ina chun chun u le. Mol khen a chu ana pi hing doh thei lou ve. Tunin alou chunga ka u tuna ivui ding pa hi. Kalim nung sanga kaha kingai ni ding hin kei. Ka u teni lah chu kangai ti se. Ahile, tunin. Ei dei dan hile, i umpi nalai leu kiti ahi. Pathen koma, adang khon chu sin jong, adam ding, i thum, athum lou um behseh pon tin. Pathen pha sah le, ani na ho jong te si ipi hijongle, ala manga dam thei hi. Pathen in leiset gantin ala um ding pha sah talou. Ei in kala in, kalha mong tan. Anet kan thi dan ho i vet le, alona jeh beh ahi jeh chun, hat ja le ka lunggel in, ase lou vang ahi, anao Paogin hi, ama anai a um doh beh hi, mu phate lung tia lunggel ahi dem kati le, nga doh jou lou mama hin tin, van gam a kimuto ding hi nge tin chu, lhagao lam hinkho a jong Pathen a pelna lam hi lhasam din ka gingcha pon, ka lhamong in, Pakai angsung kimuto ding hi ti chu ka kinem in, ti chu kei jong ka lhamong e. Tunin ama ngailu a hung hok jouse, Pathen in na genthei nau, na hesoh nau, mitlhi puma thilpeh kenga hung loi na mu uvin. Pu le sa, pi le pu hin jal a ngai, lentah nei puma genthei tah a hung hi. Na lim na mel u kum hin, ka u dik na ngai na na sulah u hin. Man, ima sei thei talou jeh chu, na chung uva kipa thu kan sei soh kei e, sei dan ka them pon, hijongle ka lhinna nau, ka seikhelna ho, ka u suhkhelna ho jong nei ga ngai tampi ding jong ka tu, ka ti nalai in. Ka kipah e, seikhel lam nei ngaidam lang. Nangho jouse Pathen phatthei naboh uhen. Lungthim ni sen sen. Kapa hi, ama chunga tahtah hi, aumdan hon jouse amon chakei kilungset soh kei in, jana thusim neo khat sei uvin. Apate ho jouse hi, nasena thi phat uva hi, kapa len pen pau chun, amaho ana kaikhom a hi, pasal get le numei li hi, ana kaikhom uva, ahivang, a ucha, ucha, nungah gon hung hi uva, jen nei phat hung kihom kha nei uve. Kingailu tah hinkho ahin man khom u hi. Pasal get toh numei li hi na. Ahivang, ahin guikhom thu bou apate ho thi phat uva chu. Hichu thusim umdol thu hin. Ahile, tuhin kapa chu 2018 kum chun ana bei tan. Ama jong hi thi masang jeh ama hi khatvei kichai a, insung mite jousen sahna hung nei a. Chua hapta khat hapta ni jou a kichaina tahtah chu ana um ahin. Tua kapa neo jong hi, hitabang ma chu, tarik 29 a chu ana kichai ding ahitan. Ahivanga chu hita kijen jen a hung, insung mite jouse kikou khom in, tunia hi, jania hi, nilhah pung 2 le minute 40 a chu ana kichai ahi. Athusim dol chu tabang chu ahin, a upa umdan dan hi ahung um in ahile. Akilou le ahi jeng phanin na. Athi dan jong kibang chet. Akingailut akibang chet. Hitabang chu kibang, hatah a kingailu ahi ve ti chu kahin seidoh nom hung in tin. Kanu le kapa hin birthday lai a hi, Haijang a hi, TSO birthday khat um chu, amani jong hung thanom lhon in, birthday nei man pe diu hi ahin ti lhon tan. Kei toh kithuja kahiuvin, ahipoi e, Tahelum, UK a pa toh kihou na le. Chusang chun, mi birthday man a thanom lhon sang chun, chusang chun, amani, akichenna nikho hi mang u hite ti chu. Ahung kisei lha phat le, akiman ding a la adon mang pou tin, ken a nikho hol ing kating hung kati katin. September lha pat a kana hol pen chu October lha chun na. Pastor Tongkhai achate ham atute ham khan chu ka contact le na. Lha ni sung kan hol a apin, akichenna nikho hon chu kan mudoh e. Tarik 31 ahin, January tarik 31, 1960 kum ahin. Chua kichenna nikho hon chu lhakit, alhakit lha ni bana lai ahin na. Man ding chu hung hi dan ahin, kimang man lou ahitan na. Hichu athil thusim lou ahin. Chule nikhat chu kei na hung in, seinom kanei e, ati. Kei jong, na katoh lai kapondoh pon hichun, nahung te ham, Johar na nahung te ham, kana ti na hile. Ale, hung ta tang kate, lou kicho in kati, in langa che tang kate ti. Chujong chu athusim aseinom chu, kei koma jong seiman talou ahin na. Thil ni hi ama atup kibol man lou ahi. Khat chu le kiseidoh ahivanga chu kibol man lou. Khat chu le seidoh nailou na, ipi seinom chu. Ilungthim a um jing na, ipi seinom chu. Ilungthim a um jing hi chu chu. Neo khat, online tabang kahin pe hi. Ahin, chu chu, dol chu chung tan tin akal a. Hiche program hi apen ho hi, anikho chet a kihet lou jin, 1933, 1934, 1935, 30, kitong le chu lai kha kisei jeng na. Akal a chu 35 kati le. Anoiya, sa, 34 chu. Tu chu hung kijeng hi na. Chikal a chu. Hethem ding nom in, 35 pen pa chu kisei ding, oi ti chu. Kahin seidoh nom u hin tin. Chule, thusim khat hin sei kating. Athusim hi angei angei hi. Pathen hou tulai kha amu masang ahin. Chulai phat jong keiho inko ti chu kapa Pathen hou masapen ahi jin. Aman a unau toh kum ho sese chu Christian ana hiuvin. Khatvei jong chu vachama khat kahin sukha tai. Hiche hi ipi iti ham tile, kapa hin Thangsia a um lai uvin, kanu Hatkhop, kanu neo ding hi aga pui hin. Mou ding nu chu ahung lhung tan, kanu Hatkhop chu ahung lhung tan, kanu ding, ti ding dan, kanu neo ding chu ahung lhung tan. Ahivanga chulai khanga chu Pastor agom ding jong ana gel pha lou, ka jong kihom lou hijeh chu. Christian chu amaho sese, hoina um lou hin na. Chuphat na hi, ama hin. Ahile, pastor la um pon, mou la kipuilut tan. Area vaipo hi ipi ham tile, Pastor Tongkhokhai na phoa achen lai hi. Pastor Tongkhokhai hin, ama hi, ama lamkai na, lamkai hi ti chu ahet phat na chu kapa hi. Kon kit na, amou ding apuilut ta. Kon kit na, na phoa chu pastor pa kati chu. Pastor Tongkhokhai kati ma le. Pastor Tongkhokhai hin, ipi a nadonbut ham tile. Thangkam a kache ding hi. Hung thei ponge ti kit in ti chu. Ahipoi jan a chu kapa hin ajol ajol ahipoi. Na area hin koima dang pastor dang khatcha umlou hin na. Nahung teitei ngai ta jan a chu hung kijol hung jeng. Achutia le ta jan a hi anjol le hung nom a. Pastor Tongkhokhai toh. Achuti le hung ing kating. Iche lhan phat le thang ikam papa ding ahi ati. Ahile chu phat na chu amani hin kapa thi masang uva chu hin thang akam papa kho la nana. Ana la chu thang si kalhung lhon chu. Amo ding nu kanu chu la nikhat nini vai tham ta, vai ni chung ta. Ama chu kichenna la kisem nailou na, hitobang hinkho chu ana mang uve. Christian nam lou. Thang sia jong chu, church a na um lou. A pastor la hung lhung kit ta. A church um lam, um lou lam jong chu, ana gel phat talou kit u chu amaho khu chu. Church chu um lou phat na chu, hoiya igop kit diu ta chu le, agopna ding ahol mo ta chu. Hoi nom lou jeh chu. Chu phat na gel gel uva le hin, tua Grace Hotel te khu, Thangjam lona, chipa khu, Lalkhupa khu, Phuipi a cheng kha na, Phuipi a cheng hon he uvin tin. Ahile amaho khu, Christian masapen ahi jeh u chun, amaho chun maicham semna khu in neo khat abol. Ahile, Thangsia kona chu kilometer 5 le 6 ma chu che kit uva. Hoina nom lou phat na, chu phat na chu, Phuipi a chu kakicheng kit u. Hoi lentah kisa jong kit lou. Mi insung maicham bolna chu kakicheng u chu. Hitobang hinkho chu ana man u hin. Hijeh a kona tuni hi, aman jong, aha seidoh pon, kapa in athi pon chu hena chu kei koma asei jeh a kona chu. Hiche thusim jong chu ana kihet tha kit in. Hitobang tah chu, ana lhasam, hoi in jong um lou, pastor jong um lou, hita chu ana kicheng kha hi. Hia kona chu, ama birthday khel a, ama kichenna nikho ding loppi ding kati uva hi. Akicheng ho hin pastor hon record anei u hin tia kihol a, lhani kihol a na. Akichenna nikho diu chu. Akiche set original pen pa chu ahin kapdoh uva. Hiche chu. Athi kon chakhatna hi akichenna nikho chu. January tarik 31, 1960 kum chu hiti chu. Hung hi kihedoh pen in. Hiti chu kapa thusim umdol ahin. Chule hin. Kei hi kapen ni hin kapa thusei chena potdoh in, Pathen thu kasei jing lai hung phong e tin. Ahile tu jong hin thina chungchang jong tu jong Paogin in, chate ho lah a Paogin hin, khula crusade bol lai hin, apa thi hi ahin lap lou ta. Hitobang hin khat, hin khat chu, amang lang le abul lang chu kahin sei khom hin na. Hitobang chu, hinkho kahin mang tou peuvin. Lungset umtah thusim neite sautah ahin hijongle. Tua kahin sei ho jouse chu outline maimai hin na. Achen, hilai chen khompi ho hi, avesuiya maimai hin, ahung seh le, nilhah seh tabang le hin. Ahung ji in, at least, hapta khat sunga hi khatvei chu Bethel a hung jia, hung jing keiya, kihoulimpi jia, thusim ho hi, kilakhom jing a na. Cheu teng tah le, hin angaicha jong aman sei, cha don, neh thei kachopi ta chu hin thutah tah. Hi, alangpi a nopsa teitei te ta chu, amounu toh hin ta, kijen jong ama toh hin, hatah kingai. Atu teni deh deh jong chun, kei cha teni ho deh deh khun. He pa, kapu khat pa athi konin jong school nei kaisah uvin, phatah in jong kamang thei pon. Kapu a vang hin, kapu chungchang a pan hatah kalah ding. Asei bang bang in na. Ama in la seh la che ding nom, jingkah seh che ding nom in. Jan jan jong apui uvin le, apu koma chu hatah in kap in na. Hichan gei chun apu hi angailu in. Khat pa jong chu apu thi nikho jong ana kihe kit lou. Amasapen pa jong chu. Apu thi nikho kapu thi nikho iman lou dem ta. Khuti ka phat na la teni kapui hon a jan a hi. Kamo man in, hichan gei a chu. Pute ho ana ngailut, amaho kingailut jal uva kona chu pute ho ana ngailut ahin, hia kona chu, thusim hi saupi jongle chomlam tah a kahin la hin tin, kahin seina hoa kasei khel um a le, mipi le Pathen in eingaidam uvin lang, kahin seidoh ho jouse chu thusim alhangpi khat ihet theina diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tauvin, nabonchauvin nachena chan uva Pathen in naumpi jing tahen. Achaina chan chu kahin sei e. Damsel a U Thongne, kei dinga ka u Hatpu, amen kaneh lah a, dan thenga ji nei masapen, ama thi nia houlimna kanei lou ding kagel in ahile, kaki-oi pon na, program umlou dia, Ya program a kamin achon lou jeh chu kan kum le in pe kakipah in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun Pakai lenggam a dinga na itoh jing lai kah hin, dammo, na u hitabang hitabang ti kaja in ahile, thi ding na um tan, ti tin. Ahile, chuphat chun kei kahung man tu, forgiveness khat le khat kingaidam ding, kiseitoh ding ti toh bun. Chutan kum sunga kathei lai toh chu ahi. Pathen koma nasatah in kitaovin Pakai, jeh chu damsah teitei ti ahi. Adam lou ding jongle, hiche ka program toh kei lamkai na hia chu, chu jat dang jouse toh ki program kimang khom ahi a chun, chuva chun ka program suboi lou ding ti hi kataona ahi. Kahung in vei ni kahung taovin, le chuchun, tunia hi ka program a-on chan ahi. Ama ahin dih dih lou jongle Pathen in kei program suboi louva Pathen in taona neocha hijongle na, Pathen in taona san jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tuni hin kasei bangin Pu Thongneh le Pu Hatko hung kicheng in ajon U Khaigin ahin seitan. Ka u te lah a, aman kaneh lah a, tunia hi Pathen in dan thenga ji nei masapen ahi. Aji nei masapen ahi jeh a chu tunia hi, Upa Lepthang hi achapa tahpen in, tunia hi Pathen loupina dinga ECA a sunga executive member ahin toh a na. Tunia hi abana, Evangelist Paogin katupa in Pathen na atoh a, ong man le hila tunia hin Pathen ahin toh a, Pathen adop sang tah jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia hi ahung jouse ka u Thongneh chungchanga hung jouse, tuni hin U Hatko jal le, tuni hin kei jong U Hatko, ka u nu ahi jal a, nangho jouse U Hatko thalhenga chule ama insung, ama nung sanglai sa jal nga kona nabonchauva kangailutna salam kahin peu nahi. Chule tuni hin kagel in ahile, Bible a amasan alenggam le achonphatna hol masan chutile thil dang jouse nakipeh be ding tin. Pu Hatko in le Pu Thongneh in Pathen dan thenga inei masat pen ding chun tuni hin hettheina chate hi hahsa lheh jong ule aban ban in, Pathen ahin pui in, ka ajon sei banga chu Khailun, kasopipa tupa hi, tuni hin UK gam a agaum thei a, in mun aga kilah, akichoh thei a, chule Paogin jong ong man le hila December tarik 2 chan, hita chu Pathen thusei a Pathen min ajah thei a le kagel in ahile, chule Upa Lepthang jong Pathen in amanchah ho adop sang ho chu kave in ahile Pa Pathen loupina kapeh nahi. Hijeh chun tuni hin dan thenga ji nei hi phachom ham phachom lou ham. Ka u te ho dan thenga ji neilou ho sanga chu kave in ahile na. A insung u Pathen vangboh jeh chun tuna nungah gollhang ho jouse dan thenga tup dingin kahin temin ahi khatna. Abana chun tuna kasei chun ipi ham tile vannoi leiset a Pathen in mihem hi pi le pu ti hi ahi. Kagel in ahile, tuni hin Pu Hatko le Pu Thongneh in jong, hilai hung lut masang hin, hin kakot a pu midang khat hi ahung cheng uvin, tin ho hi amaho, an kicheh doh amaho, an bol uvin chulai tah chu, o chan, hilai ahung lha uvin na. Hiti chun lekha sim hi aban ban in, achaten ahin khohsah uvin, chule tulai tah a kasei nom chu ipi ham tile, Pathen in akhoh lai tah hi, sopi unau, kona Pathen mihem vangboh dan hi, ken tohna tabang tah tabang kasei in, Calcutta a kon ho koi ja ti jong le apat kipu lou ding ahi. Ahivang inu ipa isopi unau na, ipi ipu kiti hi athaset na ibol a le pat kipu ahi kana ti hi bang le ti a jong, U Hatko lang hinam, U Thongneh lang hinam, insung mi ho jouse jong le, ngailutna neitah a sopi unau ahung ho jouse, Jesu Christa min in na, Pathen min in, ahung nauva, Pathen sangtah in nabonchauva Pathen in boh inam, Pathen in alenggam a dingin, na, program ho dingin na, program ho, hoitah in, kin achunga, kipa thu kaseina chunga, Pa Pathen loupina chang inam, chule Pa Paogin jong Pathen mangchan inam, chule Upa Lepthang jong, Upa pen sung chun akan sunga Pathen, Upa hina, Upa lut Pathen mangchan inam, chule katupa Khailun le a insung mi ho London gam a Pathen lhangmonna lungmonna peh inam, jit le pei a um, hung lou ho, nge ho, jite ho hinam, chule he, jite ho hinam, dang dang a um, katute ho jouse, tuna kasei nom chu, napao ti jong le, nanu nangailut diu hi, tua aja kahin sei banga chu, inu hi ichan phat a le bang chu chang ahin, koi ho pap na pu lou diu ahi. Na nu pap gam chu, na lhaset sah le na pap na pu diu ahi ti ka sei lou diu ahi. Hijeh chun hoitah a nan jan diu, damsel a nu jong, phatah a na pu diu ahi ti ka sei lou diu ahi na. Tuni hin ka tute jousen, Pathen in na pau, hinkho hi nget ta jong le, tunin insunga vangphat kipana tah hung henlang, vangsetna jouse, na pau in kikhop mang ta henlang, Pathen insung Pathen phatthei boh ta hen, na pu in phatthei ka boh e. Late Hongnei Haokip Mones Haijang, anikho 8 November 2024 Friday, aphat 11 AM. Kin thempu ding Reverend Kamkholun Singson, Church Pastor ECA Songjakhubih. Lhan lama cross pu ding ahile Upa Seikhonei. Phat homto ding kei kahitan. Program nung langa hin, Pu Thongnei in adam laiya, ana dei lhan la, mun chi ajo phat le ading thei thei, ina din uva, ina sah pon ding hitin. Hiche hin, na kum bul ho lang, kum sang, kum bul lang. Hiche la chu isah chai phat ule, Pathen henga panpi thumna nei dingin, Pa Paokhohao Member Church Committee aman phat hin la intin, Pa Paokhohao in kipatna taona ahin man chai chai le, pute phat, Pu Nehgin Haokip, ama ala, akhel a ding sa an um jong le ama pute phat hung intin, pute phat hung kichai chai le houbung te phat, Pa Haongam Chairman Church Committee hin la intin, Pu Thongnei hi S Haijang ECA houbung a Mission Chairman masapen ahi jeh a tunia hi houbung in thina le kipa nikho a houbung in phat khat bou kimang ahin hijongle, ama hi mi lui, mi mantam houbung a dinga ana hi jeh a chu Mission Department ten jong phat ahin lah ding u, chu pa si kan phat ahin lah ding ahi. Hiche phat chu kichai le, VA te phat hung hintin, VA te phat kichai le, insung mite phat. Insung mite phat na hi, Upa Lethang in ahin lah chai le, Evangelist Paogin tu le tu hin, Keithelmanbi a Fundamental Biblical Baptist Church, Bungbal Khullen ho, Keithelmanbi Relief Center a hi, Revival Program tarik 7 a pat a tarik 10 chan anei diu ahi. Hiche lai mun a hi ama speaker ahi jeh a hung thei lou ahin, hijeh chun phat chomkhat ahin mang nom in phone through a hi kei toh kahung kihou mat lhon ding, Pa Lethang in phat ahin lah chai chai le ama in phone a phat chomcha ahin man ding, ti chu insung mite phat a ina jom diu hung hintin, chu hung kichai le, in mun a kona lhahdohna le vuilimna kin thempu, Reverend Kamkholun hung hi ding ahi. Tuni program hi insung mite nan koma sem hi a nomtah a phat mang jong kino lou ding u. Nomtah a ito diu ahi ti chu kahin phongdoh intin, phat ahung val tah toh lhon in mipi ading thei thei ding utin, sound lang hin boipi uvin lang, ading thei chan dingin kipatna la, ka galvon ka tol pai ngam poi ti la thah number 169, Pu Thongnei in adam lai a ala dei lhan hi, nasah khom diu ahi. Mipi ho ding thei jouse ding utin ading mo. Nitin lhepna chun eido jing. Nitin lhepna chun eido jing. O ka lhandampu seilep dingin. O ka lhandampu seilep dingin. O nei von in Emmanuel, na lhagao in nei von in lang. Pathen henga panpi thumna phat patna nei dingin Pa Paohao, Member Church Committee, SIR ECM a phat kahin pe e. Van le leiset sema, keiho jouse hi sem uva, van khopi thenga um, ka Pau dingtah Pathen. He Pa, tuni kho hin, leiset nema nei sem u. Tuni nikho hi ka pel thei lou nikho hijongle, mihem ten tuni nikho ding hi, Pakai, ka mu diu le ka chan diu a ka ni det thei lou hen nikho chu tunin hilai insunga na hung tan. Pakai, chuho jouse ka vet u le, Pakai, nanga kona nangma thilgon ahi jeh in, imacha keihon ka sei thei u le, ka bol thei u le, um chom tapon. Hichun O van Pathen, na thupeh dungjuiya hi, mihem te hin, he Pa, mithi le mihing hi umkhom sot thei lou ding ahi jeh chun, houbung mite hin, Pakai, ka deitah u, ka ngaitah u, ka Pau hi, tuni nikho hi ei dalhah u ahin na, nangin na lah tah toh lhona chu ahin na hi, Pakai, ka program gon ho ka kimanchah na diu hi, tahsa lhagao lama, Pakai, na chate hin khantouna machana ka nei uva, nangma naina ka nei theina diuvin, Pakai Pathen, hung kimanchah na ho jouse nangin nei umpi uvin lang, adeh in ka Pa toh deitah u nangin, he Pa, hin umpi in tin, ijakai na panpi nang thopi nang ngaichan ha chun Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Pute phat kichai chai le, houbung te phat, aban le, MUD te phat la dingin gonsang in kahin vetsah in tuin, pute phat la dingin pute ana kou taute. Tuni, hini mani hijongle, nikhote ho hung tia, gol le daite ho kona jong, Churachandpur te ho, phatah a che thei a um jiuvin amasan, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin, pute phatna hung ding nahi. Khosung uva jong hin koiman jong het behseh lou maithei ahi. Program hung kita jou hin, mi kimkhat hin tunia hi pute ni hin kahet pen den ahi ati hi ma le. Insung khat jong ana kihi jeh in, ipi ham, kichom, ikhat na jong umlou hel jeh hin. Hitia hi insung khat tabanga kihi jeng jeh hin. Pu hina, tu hina jong hi kisei khen behseh lou a ta chu ana kium jeng ahi na hin. Mi tamtah hin hetthem lou ding kagingcha in. Tunia ana umlou pa, Pu Thongnep jong hi, ama jong hi, akum a isei ahile chun, ipa sanga jong tah jo nalai ahi. Ahivangin tuni chan gei hin pute lang hi jatah le, chule sontah in inei uvin. Hijongle ipi ham kin le dong khat aum a hijongle, tuchan gei a chu pute hina jana hi hin petou peh ni ahi. Chule kaninu jong hi, chapang akihi vangin athusim ho ana kija jin. Hiche athusim ho kijana jong chun, ajineina, atilneina jong hin genthei hahsat athuhna, ahilouleh engol achanna, ahilouleh ichan ham khat hahsatna atoh ho akija poi. Insunga pachatna le ahilouleh insunga akipapina thu ho bou akijana hile. Tuni nikho hin, kakipah tange in. Hijeh chun tuni nikho hi, hilai a hi kahung ding jong hi kei jong maiyan tah a hung ding thei kahi ti hi kaga sei nom hin tin. Chule, insung khat tabanga veng khat na kiumkhom kit ahi jeh hin. Hiche laiya amaho sang hin keiho hi kamasa jep uvin. Hiche laiya hin Khailun ho koi koi ham in, hiche laiya hi in ahin sauvin. Tua in u hi ahoi ahoi hitan. Amasa chu, vai kijuhna, tolina ana kisa ahi. Hiche phat lai jong chun amaho, tua, Khailun ho loi ahin, chule naote ho adang dang ho jong hin. He pute tin kineppi tah in ana nei uvin. Insung khat tabang bangin kana um uvin. Hichu hi kagel in ahile, kaninu ahin, kagangpau ahin, chule, tute ho kiti ta intin. Hiche ho jouse hin Pathen ana bel uva, Pathen a kingai tah a ana um jeh u hin, tuni nikho chan gei hin jong hiche ka u Thongneh jong hi, langkhat a sei dingin, mihem chu itmona ahipon, ahivangin akum hi ivetna hile, mihem khat, mipa khat hina lhingsetna ahin kho ve ahi. Hichu hi kagel a hile, kakipah e, hijong chu kaga sei nom hi in tin. Ahivangin hiche chu chapang akihi jal hin, hiche ho hi inu ipa ana kidongin, inu ipa chun athusim chu ina seipeh nai e. Ahivangin, neo lai tabang thim ahi jeh hin neo chin jong ana kinei behseh pon ahi. Thusim ho hi kakikah uva thusim hi sao tah kahepon. Hichun hiche lai, chojal a kona chu neingaidam diu jong kaga nanom hi in tin. Tuni nikho hin mipa lhingsetna, ka u in eidalhah uva, chule mipa lhingset ahina dol a, tute hina jal in, tuni nikho ahinau jal in, tuni nikho hin keihon jong kabol thei sun u chu, kabol u ahin, hiche hi, iham, tulai hin, pasa kiti ahile thil jat chom chom in igel jin, hiche ho chu ahipon, ipi hijongle kabol thei sun u chu kabol. Ama jong lhaset da in tin, chule, ite adang dang ho jouse jong, lhaset da in tin. Kum abana kipat in, Pathen in, ama chan in Pathen in tin, ama hinkho jong, thupau hi anom tahih hen lang hijongle, tua aumsa chang, tute ho jouse in jong, tute ngailutna hi nahin lhahsam u diu ahi ti chu, kingailutna hi ikikah uva, chamna aum jinga, lungmonna aum jinga, kingailutna aum jing theina dingin, tute ho jouse jong kahin teme, ti chu kaga seinom hi in tin, mihing kahi, ahi dol a, isei khel u, isei val u, aum le Pathen min in kingaidam u tin, kaga seinom chan chu hichan chu hin tin, seivah tamtah um ding ahi, ahivangin hijongle, hiche ho jouse chu asei lhingset in tin neilah peh tauvin, ti chu kaga seinom e, kakipah e. Tua hi houbung te phat ipe diu hitan, houbung te phat, houbung chairman pa, upa Hong in hin la in tin, aman ahin chai chai le, S Haijang MED chairman upa Seikhum in phat ahin jom pai dingin, aman phat kahin pe e. Masan. Tuni nikhoa Pu Thongneh umtahsa khualjinna achaina ahi toh kilhona, ama eihin koukhomnau program a hung lha, ama gelkhohna jal a hung kalsong, maiya gamla mi ijat kihi hung khom uvin, amasan S Haijang ECA houbung thalheng in tunia hung lha jouse kalemna chibai kahin peuve. Tuni nikho hi gel a ahile, ama um kasa in, ajeh chu houbung sunga hin pate ijat ham khat ana um in, aban ban in ahung kitol uvin ahile, tunia Pu Thongneh hi houbung sunga pa gasah thei ding houbung mi ho, tutua lamkai, houbung lamkai ho, kalungmonpiu, achaina khe pasal langa ana hitan ahile, hiche hi kagel in ahile, lungthom a um kasa lheh jengin, Pa Tongno ahin, Pa Ngamkholun ahin, Adamseh ahin, hiti hin aban ban in eihin dalha tauvin. Mipa, pa tia gakou ding hi houbung sunga hi aum tapon, ama hi achaina ahitan, tuni hi. Igel a le houbung dinga jong lungthom a um tah khat ahin ahile, tahsa lheh jeng, ipi chu jongle tuni hi Pathen in ama leiset chunga pat ana teppi, akholjinna achaina nikho a ama jal a kikhopkhomna u ahi toh kilhon in, Ama hi ahenthim tan ahivangin, chairman in kapansah uvin, hitabanga ama jal a tunia hi Pakai lenggam a na katoh nau. Pakai lenggam a na katoh nau, maban som pen tunin houbung mite hon missionary kachopna ho jong ama jal pen ahile, ama jal jong hin kipa thu kaga seiyin. Houbung akipat til lai, ami jong umlou, ahile, numeite lang jong chu, nupi ni kanei jeh u chun kasuhto le aphatan. Ahile, gollhang langa chu gollhang ni kanei kasuhto le aphatan. Missionary hi, upa chu, kei le hemon kahon jeh chun, keini kahung hon le houbung chu kitungdoh kit tai. Ahile missionary ding mong mong chu ana um theilou hin kum ijat hung kana um lou uvin. Ama hi, achate lekha sima koina chunga, ama hung chenglut in, hichea chun ama chairman in kahin pansah uvin ahile. Kangaito in tuni nikho ding hi kana gel in kana lunggim masan. Ipi jeh inem itile, Pa Thongneh hi ahin lai damsung hin missionary, Silver Jubilee hi houbung a hi kimang thei le ti chu kana pon a lheh jingin. Pathen jal in kahin mang thei uvin ahile. Hiche ni chun keima tah in jong phone khat kasilpeh in, kagenthei kahahsat laitah, houbung ho dinga danggot, igot um laitah a ama hunga, hitabanga chairman in pohpeh uva tuni chan geiya Pakai lenggam na kana toh theina ho chu, ama chungtah jong, kana seiyin, hiche chu kana gel in, hiche Silver Jubilee missionary a chu kimang lou hile, tuni le hin, ahung thi ding dan chu kahet tan, ahung thi ding ho kaga ngaito ahile, tuni le hin, kakisihna jong sangin kati, Pathen henga kana tao taovin ahile, kum khat masang, kum ni masang ham khat chun, kahin mangdoh thei uvin. Hiche ni chun, kakipana thu jong kasei jou tan, pon jong kasilpeh tan. Kagel le, tuni hin kalung achimin, athi hen, thi ta hen lang hijongle, kakipana alen in. Hiche chu ana umlou hile tuni vang hi, ka jong kaka nom ding ahin. Ama hi kalungdon laitah a, danggot laitah a, hitabanga houbung dinga pan hin la a, hinkho hin mang ahi ti pa chu tuni hin kaga phongdoh nomin, ahen jong ahitan, jongle, Mission Board Chairman masapen ahin, tuchan, Jubilee kaman u hin ama ana dam nalaiyin, kipa um kasa lheh jeng kum khat val tadem kum ni tadem chu hi ding ahitan. Jubilee kaman jou hi mission board na hi, hiche, kakipah lheh jeng tuni hin, houbung in program hi khat bou hi ji hin. Ama chunga vang hi mission board in jong houlimna kinei intin, pon khat kikhu hen ti chu ahi. Kagel le kipa um kasan ama hi mi kal tah jong ahin. Tehse lah a dingin houin kai pon tho mama khat ana hin. Hitabanga hi tuni nikho a, Pakai lenggam a dinga ama huhdoh, ama hung lamkaina in tuni a hin, houbung mite hon, mission field a dingin lhaseh in 20,000 kape thei uvin, mimal jong mi 20 ding chan in kachom thei tauvin ahile, ama ga hung hi peh jeng kahen. Tunin houbung mite a dingin, ama hi haimil gol thei ahipon, ahi ti pa hi chomcha kaga sei ahin, tuni hin ama ngailu a hung kikhom ho jouse nachung cheh uva kipa thu kaga phongin, tunin mission board sisin pon khat hin khu uving kating, hiche chu Haijang ECA Church Mission Board ho hung uvin lang, ama han jong ahitan, ama jal a hi mission board hung kipan thei a, houbung hung kilamkai nau hi jin, pon khat ga khu ti chu keiho program achaina jong hitante. Tun mission board ho hung vo le. S. Haijang ECA houbung phat le Mission Department phat hin mangte ni chunga kipa thu phong uvin. Pu Thongneh hi TC ahilou ahile kum tam ahi vang hin, houin komcha ahile houin kai jong apon tho in. Keiho houbung mite ding hin thomhao um le jingin. Houin a ahung jongle first, second, third bench hichanga hi tou ji ahin. Kalungmit uva akilangin ahile punet um kasauvin. Ima la kibol thei pon, numin chol ding mai intin. Tuin program abana nache u hitin, tua hi BATF phat ipe ding u ahin, BATF phat hung kichai chai le, insung mite phat gonsan hung ding kahin temin, tuin S Haijang Village Authority te phat kahin pe e. Amasapen in, tunia Pu Thongkhoneh Haokip lungdamsa ngailu jal a hung, a-up dinga hung ho jouse, amasapen in, S Haijang Village Authority minin nabonchauva chunga salam kahin peuve. Tuni nikho hi, thina henlang kipana hijongle, kin khat nam ni le, Tiha Village Authority hin thil jouse hi ahung kisuh a, kivuina henlang, lungkhamna hijongle, agom ding pastor ho ahiloule, chatle ding ima kisuh, kichama hung ni le hin, Authority lang ho kipana kinei ji hin. Chubang chun tuni jong jani a pat in, Sailang ho ahiuvin, chule Authority lang ho ahin, chule khosunga, ama insunga atu, acha, abe, chule apute ho. Kin jouse, kisuhsah in mang thei uvin. Chu jouse hin gongto a, chule tuna jong, ivuina diu lhan ho jong phatah a, lai thei a, hung kimangcha, amasapen in, chujongle, Thanmol langa mopo ho, Thanmol langa mopo ho henlang, Sai ho jouse jongle, tuni na kiven, akikipah in nangho jouse chunga, avelin Authority in kipa thu kahin phong uvin ahi. Houbung langa upa, ordain nahiuvin, chujongle, haosa upa, chule social langa, ipi ham, organization chom chom a lamkai ho jouse jongle hin, tuni nikho a chulai, Pu Thongneh hi, vuilim dinga, hung ho jouse chung le adeh deh in pastor pu chunga jong, kipah tah a phat ho pan thei dinga, nangho phat hoilai nei koi jeh uvin, Authority in jong nachunga kipa thu kahin phong kit uvin ahi. Pu Thongneh hi, kin kamu dan in mipha Haijang ahin, ahiuvin, ECA chairman pun ahin sei bangin, TC ho hi, kiloikhomna khat ana sem uvin, la jong ana sa uvin, chule Nehru Station a la jong kana kum uvin, hiti chun kana kiloikhom jiuvin ahile, ama hi la jong sa be lou. Tah chun sei le mi ku kale, kei kin mi pha mong mong, ka nupi ho nunga toi toi jeng. Kei na la chu jong le hung jeng in khat na tou la jong sa lou, nupi ho tou ven ti la tou ding in te ding in. Asol le le va hi pang ham ti na na. Ani ke mi phatah ahi. Hi chu ni khat tu hi mu a thei ki kha hi tou pi jong le. Apa kipa mi hi. Hichun, Haijang khosung ahi. Atahbeh se, TC lang ho hi. Ata hi ho jeng man le, keiho chunga hung chu ding dan am ta nei le. Koma ka sa le ding tin le. Hichun ma, mi pha mong mong. Khosunga sitna jong kikum lou, phatna jong kikum lou. Hiti ahi. Hichun kan. Tumun, tui, ta kan ai, kan nei ding. Aman tuni hin. Tukum sung hi, Haijang khosung kavangse le ding uve. Tani khat ni chun, khosung vaihom a jong pang, lhang sunga jong man, kamanchah pi lou. Seimang in nidalha uvin tunin, Pu Thongneh ni ba, ti mo le nei le. Lunghom kasa mama jeng in, hichun, kei na mama kasa jeng in. Hiche jong le, leiset le ya, kanai chi uva, bona hi chi cha kei ding hi uvin, achi masa ho hi, avangphat la hi tin, tupa te na ti masa tu chang achi uvin, hi uvin tin. Authority lang hin, ati ha, pa na kimang ji in, Authority member ahilou le, lamkai a mi pang ho, OVK ho hin, ini len, tumna ahilou le, keima kana ngaito jiuvin, apang lou ho hi, tumna hi, kabol ji pouvin ahinla. Khosung khat, veng sung khat ahi a chu, acheng ho chunga thusei lou, alou thei lou, aphatnau jong kipa thu kisei. Aphalou behseh jong chu hitia ni phapoi tah kisei doh ding ahin, tuni ama chunga hin. Kaman acha um poi, kasung le sunga dinga, mipa, mipu hom toh, kaman dinga hi, chuvang da kasa mama ve ti chu, chomcha kahin sei nom hin tin, le, Saiho sunga jong ve ve ding kipa thu kahin sei, pa thu pi te phat, ichan chu tante sei khel ama le, nei ngai lam ka phat, tante kipa e. VA te phat hinla Pu Ngamthang, Saijang Inpi pu chunga kipa thu i phong uvin. Tua hi insung mite phat hin pu ding u ahin. Ajouva kasei bangin insung mite phatna hi ahin mon ahin lah chai phat le Evangelist Paogin in message tamcha anei nom in chujong chu ina ngailhah diu hin tin, tuin insung mite phat la dingin phat kahin pe e. Hi be pa hi nan kan sei nom pen chu le. Tuni a nu le pa te ho, lamkai ho, khosung lengsunga hu jouse kibon kei uvin, salam kan bon hi. Ahile, tua hi neh khom, akibol, neh kibol in. Koimacha, an kong so louva, kilou lom lou ve di hi ti chu. Nangho koma kan vaihah nom hin tin. Athi lou koima ma um lou ding. Ani neh so kei ding bon uva. Ti chu, chomcha kan sei nom hin tin. Kabana, ni pa, ha, kan ti. Tuni hin, kakipah tangei hin. Tuni nanni hi nang hijongle, eingailu a, khonga, hilai muna Pastor ho ahin, chutah le houbung upa ho ahin, evangelist ho ahin, chutah le lamkai chom chom ho ahin. Chuteng le u le nao, pi le pu, u le chate ho, loi le gol te ho. Nahung uva, genthei tah a, hilai a keiho ngailutna jal a nahung uva hi kangaito lai hin, mi hijat jat hin eingailu diu vem ti hi kagelna jong apang poi, ahinla kagel sanga hoijo le phajo, ahiloule kagel sanga mite hon eingailutnau hi kangaito na hi ahile. Hiche ho jouse hi Pathen jal ahi ti kahen, neingailutnau jeh in nachung uva Pakai min in kipa thu sangtah in kahin sei masapen in ahi. Hilanga hin kaum behseh thei poi ahile. Hilai mun a hin naote ni, Elin le Elingboi vetkol dingin lai ahi, in a hin akikoi in, hitichun amahon jong ana dom jiuvin ahi ahile. Tu chunga hi, ajouva haosapu nan sei bangin, U Seimang ahung thi tan ahile, ahung kikum suh le, hichan gei hi, kithoa kium den pei pei a, tuni nikho a hi, vui lim thei dinga, Pathen in phat phatah eipeh ho hi, kangaito na hile, kipa um kasa mama jengin, Pathen jal in jong avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Tu chunga hin, kapa in athohgimna ho hi kangaito na hi ahile, jan hi khatvei ni vel lah chun, khulanga kon Molnom phai a hin katuteu hi, jinei ding, thahdoh ding aum in. Hiche hatsi hi, thahdoh ding laitah chun ahung thi kha ta de o, i ati de o ti hi dipchatna lentah kanei in. Ahinla, Pathen in hiche hi akilhahdohna chu chun apel in. Ahinla ama hi tuni hin ajinei ni ding chet hi ama hi abei kit in ahi. Katute ho jong ahung thei poi, keiho jong kache thei pouvin ahile, hiche kavangsetna kei na uvin kagel in. Ahi. Hiche chu kilum dan kahin sei kit in ahi. Chuteng le, tuni hin kaputeu, kapa lungman ni ding te jong, pute ho ngailutna tah hi neipuma, houlimna, chutah le, hitobanga ngailutna hin neiya, amahon jong hitobanga ichatah a kapa hi ahin bol jeh u jong, tunin pute chunga jong Pakai min kipa thu sangtah kahin sei in ahi. Reverend Kamkholun, ama kin thempu dinga, ahungna jal in jong ama chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Chutah le tu chunga hin, keiho hi, ajou in thusei masa hon jong ahin sei tan, naote ho hi, Kelumte hi, mun chom a ana um tauvin. Ama hin, kapa long amu tapouvin. Adammo chu, hen ama hen lang ahijongle, mun chom gam chom a um ahi jeh chun, amu pha tapouvin. Hijongle, amaho jong chuti tan tin, chutah le, Hegin, Paogin, Evangelist Paogin jong hi. Ama jong hi, crusade camp bol a chu. Hita chu ima jouse arrange le, kivong chai kei a chi ahi jeh chun. Aman jong, he u i kati ding tam, ti chu in dong tho ding. Ahinla kei kagel a hile, kinung kou hen lang hile, ka program jouse chu fail ta ding. Ahi jeh chun kei jong, i kagel in ahile. Ahi ba kilo ding ham. Nang jong Pathen natong dinga, kivong vang lah nahi ahile. Na Pathen thusei ding chu kingaito nahi. Keiho um cheng cheng in, ipau chu, ana pui tauvin ti chu, kasei in, ajeh chu hiche kati lona chu, ipi a kati em tile, Kerala Bible Seminary a, Bible jil a, ache chun, Paogin hi. Ahung dammo ta, adammo lai tah chun, ahile kadam thei mong mong tapoi, kahung doh khom ding ta, ti chu ahin sei tan ahile, kapa hin, nahung doh lou ding ahi, nathi jongle, Pathen natong dinga, kigon ahi ngal ahile, nathi jongle hung thi den ta, ati ahi. Tuni nikho hin, ama jong, hiti chun akiseipeh in, ahung sang chun aman atoh, kalanga athuseina lampi chu apan doh ding chu, aman jong pha asah le ati hita chu kisei. Jong chu mipi hon. Hiti tah na Pathen natong khat hi ja, hilai ja hi apa thi ta, hiti ta a. Ngaisah nei tong ti jong iti nei ti bai a chu. Hiti chu aman jong. A Pathen thuseina, ahilou le ache, avale na. Hiti hi, ipi ham. Hi, ama achin ding ni khat. Pathen natohna, akhat pi jong akhat pi ding. Hiti a chu, achin ding ni khat. Testimony khat na hung pang ding ta. Hiti chu, gel nei lam a chu. Ken hung da, hung da ding ni ti ahi. Ama hi, apa na hi, ahi. Hi hi, hi. Hiti chungchang a chu, kan sei ni hin. Tuni a hi, ka kipana khat, hin sei kit. Ka kipana hi, khosung mite, houbung mite. Ni ijat ham khat ni, ahitan kapa hi, thi dinga kigotna hi. Ahile, adammo ahin ama hi, oxygen kahol uvin. Hiche chu katohpi ji uva ahile. Hiti hin di dia um di ahi. Khosung, vengsung, houbung mite ho. Ahilou le, eingailu ho. Jouse hin. Ilhahsem, ilhahsem le, abang idippi lou ahi um. Hiti chun, ikhohsah mama uvin ahile, hiche hi, kakijepna khat ahi. Kakipana mama, khosung mite dinga. Kakipana mama khat ahi, ahile. Hiche khosung mite in, hichan gei kadammo nau chunga. Nahung jiuva thilpha nabol ho. Ahilou le, don ding, theitui ahin, bongnoi ahin, in choipeh jiuvin. Hiti chu keihon kadon jiuvin, hiti chun eitohpi jiuvin ahile. Khosung mite ho, eingailu ho jouse jal in jong, Pa Pathen kathangvah in, nachung uva hin, Pakai minin, kipa thu sangtah in, kahin sei kit in ahi. Tunin, eingailu a hung ho jouse hi, thil choilouna umpouvin. Hiche nei le lam nahin choi uva, keiho, neihung setvet u ti ding ham, kapa lungdamsa chunga. Nei ngailutna jal uva, natha nahin pen uva, nathil keu u nahin choi uva, neihung nau chunga hin keihon lethuhna ding imacha kanei pouve, hijongle, hiche nahin choi ho hi, Pathen in ajat jan, nangho jouse, eingailu ho jouse hi, phatthei naboh jing tauhen ti chu kahin taopeh nau ahin. Mun ahin, haosapu nahin sei bangin kapa hi, haosapu ahin, khosung mite ho jouse hin angailu uvin. Tuni nikho jong hin, Haosapu ahin, atohkhompi ule, aothotpi ahi. Hiti hin ngailutna neitah a eibolpeh ho hi kangaito na hile, ule aothotpi ahin, haosapu ahin, amaho jouse chunga jong in kipa thu sangtah in kahin phong kit in ahi. Tunin kin thempu Pastor Kamkholun jong hung tahile, hiche kapa lungdamsa jong hi kivuidoh theilou ding ahi jeh chun aman eihung lhahpeh a. Tunia ama jong, mipi hijat hin, Pastor Kamkholun jal a, ama hung jal a vuilim thei dinga i um jal uvin jong, ama chunga hin avel in kipa thu sangtah in kahin sei kit in ahi. Tuni hin, kipa um kasa mama jeng in, kabepau hin jong ahin sei tan, houbung mite ho hin program eisempeh uvin, property hihen lang, ahiloule program tana hihen lang, thil dang dang hijongle hitia hi, kathumnau banga hi free tah a eijahsah uva, eipeh uva, ahi jal hin keiho hi, ka-ong mama jeng uvin. Hiche ho hi a fee kipe ding hile kapeh jou lou diu ahi. Hijeh chun houbung chairman, secretary, church committee hon ngainatna neitah a hiche hon eikithopi uva, program ho chai thei jeh a i um jeh uvin jong, houbung lamkai ho le mipi ho jouse chunga hin Pakai min in kipa thu sangtah in kahin sei in ahi. Tuin, hiche kahin seina lah hin, pon hi kipa thilpeh hi neocha cha, kahin bol nom kit uvin, hiche hi hin bol uvin kating. Insung mite ho hung doh uvin lang. Tunia kin thempu a eipanpi diu Reverend Kamkholun ama hung dingdoh in tin, in neite a kon in pon khat hin seipeh uvin lang leu tin pha in tin. Abana, houbung chairman, Upa Haokhongam, ama jong hung dingdoh in tin, pon in tin, kipa um in. Tuin, Upa Seineh jong pon khat in seipeh uvin lang leu tin pha in tin. Abana, conductor la eipanpiu, houbung secretary pa, Pa Haokhogin, pon khat in seipeh kit uvin lang. Abana, hiche kachenna pau, Pa Ngamthang, Haosapu hung in tin, pon khat in seipeh kit uvin lang. Tita. Alahpeh thei um kha di hon. Ka u Haosapi hung. Hichen chu tunia, kahin sei thei chu hi in tin, mi kammol, ahiloule thusei theilou, akijih in, kamsei leng, nangho nuijatna khat tou jong kahin seidoh thei ahi jeh chun, seikhel, seival aum ahile, Pakai Pathen min in nei ngaidam uvin. Hichan chu hitante. Insung upa a kon le bepa a kon houlimna ngai uvin, Evangelist Paogin houlimna hi hin lhang kating. Toumona, achom asao ken jong kahepon, ina ngai diu hin tin. Lunglut tah in nangai diu ahi mai e. Thilong okma hung jouse, eihung lainat peh uva, eihung khohsah ho jouse, nabonchauvin Jesu Christa minin, kipa thu kahin phongin, kakipah e. Chutah le kapa hi aumchan neocha khat, keima camp crusade kabol laitah ahijeh in kahung thei tapon. Aguh in kihisuh henlang, aguh in kikap jongle mi het ding kibol nom jipon. Hijongle thu neocha khat, hilai kona seilou ding kati le kasei nom in, kasei nom ho chu hile kapa hi kum 9 masang hin ama hi ana dammo e. Adammona chu ahile ama hi agil hi ana vong in. Agil vong a ahi phat chun Lamka, Churachandpur mun tina kavetsah e. Ahivang jou tapouve. Thi dinga athi tabang ahi phat in, Hai jong hai bep siu ta le. Adang jong go gam ta. Ka pa chunga hin ka bol thei thupi pen hi tin. Imphal lang jun in discharge ka bol in District Hospital pen ka na pu in. Imphal JN ahilou le RIMS Hospital na pu ding hi tin. Government Hospital a ka pu le ka pa hi thi ding ahi. Emergency um thei lou ding hi. Direct in Raj Medicity ka pu. Ale chia chun doctor hon. Hichi emergency operation ding hin kiu hi jong le. Bol masat pen le sei tau hi le. Operation charge jong chu. Jan khat kal lakh khat hing jin ahi. Hichi chu ana hi in, chuta le operation kibol in. Gil hi kiap tena, kisop ma, chuta le ahui phet, plastic surgery, super specialist kiti, mei ho khat ana bol ahi. Ale hichin, Pathen jal chun adam tai. Pathen ka thangvah in, hilna. Ale ahung na jin ahile, check up a kipui in. Chuta le kum tampi hin ko kan mang khom u hi. Pathen jal in ka pa hi ka kipana hi, mi kitah, mi thudih ahin, thu mo asei lou. Hoitah a ijen lou jong le, akipa louna sei lou ahi. Chuta in, kum ahung che chen. Bong kan hin vah ta, hin kap kan mun hin. Bong ni ka chin pi. Ka u te a bon a na don lou jong le kei neo pen pan nang hi ka vah ding, na thi chan a. Ka boipi ding ti ka nu le ka pa koma promise kana bol in. Ale chibang chun ka thu anu hon in, ajo khala dang hon in don hi le, upai nei lou ding ama hi he kin koma hin. Asei sei hi bol tete ka nu le ka pa thu ngai te in. Bong kana vah chu i vahpi khan. Tichun ka hung khosa uvin. Ajo jo nan. Ka thu thu anun hon ni. Hiche Pathen jal in. Thil ho jouse chu. Camp crusade kimat chan in ahung um tan. Ka chedoh kon hin ka pa hi adammo in, hitabanga in adalhah ding jong ka tahsan lou. Ajeh chu ache le le thi nalai jin. Hijeh chun ka che kon hin kichedoh ta ding tin taona ka ji Lhingboi toh, atute toh ka hung tou uvin. Aijang a amani kom hin sum themkhat ka pe uvin. Ka dalha uvin ahile chip, ka dalha kon hile taona ka nei a ka houlim le. Ka nu hi alhisu. Ka pa jong chu alhi themkhat kiti. Iti ham ka gel a hile. Ka u te ho um ji vang a hi. Aboi se le hin kei hi ku ahi. Kei hi kineppi behseh non ti ding ham. Soljang khai kahi ding ham. Lou cho ding, chutah le amani donvah thei ding umlou ding dan ni pon agel jeh hon ka u te um vang. Hiche hin, alhisu hon chu ka mu, ka umlou, ka umlou na ding lut lut in, alhisu hon. Kei jong December tarik 2 le ka hung lhun ding. Chutah le Karbi Anglong Assam langa camp, alom changa camp ka nei peh ahi jeh in. Ka tin ka hin dalha tan ahile. Ajo, ajo na hin ama hin. Tin in adalha tan tuni. Tuni a vui, jan hi chu in adalha tan. Hijongle ka pa chunga hin. Ka gel le athi ma deu chun video call ka bol in. Kei hi Pakai natong a che kahi. Camp ka dalhah ji jong umlou. Crusade ho kibol min kineppi hin ka dalhah thei lou ding hijeh a chu nalung neo lou ding ti hin kasei hile. Oxygen abol uvin adamdoh jin, athi tabang, adam tabang um jin hile apoi lheh jeng in. Ajona chun kanao Hesi in aumlouna ding joh hin tao tao te Pathen akilah lou le agenthei behseh in ati jeh in. Hiti chu katao kit tauve. Kei jong Pathen koma genthei behseh tai Pakai, ahinkho le jing tan. Tin kataovin ahile, ajo jona hin, taona Pathen sangin, lungmong selin, athi in. Kana tilkhouna jong chu, He Pa, nei dalha uva jongle van Jerusalem a kimuto diu hin nalung neo lou ding, nakichat lou ding. Pakai a thi ho nunnom ahiuve tia Bible in asei hi. Hijeh chun nalung neo lou ding tin kana tilkhouvin ahi. Tuni hin, Keithelmanbi Fundamental Biblical Baptist Church, Bongba Khullen ho, chila Thoubal langa ana um ho chu, in 70, 80 aum uvin hiche Revival Crusade chu aum laitah ahin. Kathusei lou kah le kalhi kakitheh in, kah le le kiboi in, hiti chun nakium jongle, tuni hin mi jong kihetsah nom pon, athima ilhisun a, tamtah gal a kon hi kithoh in hijongle, tuni hin kapa chunga vang, kum lhingsetna tuson gei amu in, amoute ho jong kakipah, akipah uvin, achate jong kakipah uve. Chutah le tuni amel kamu lou vang hin, kakipana tah khat chu, kei le kaji Lhingboi in, ka inkoten bol cheh jongle keini hin, kanu le kapa chunga vang hin, kisih lou ding kahi hon in. Athi nia kosana a thil kibol sangin ti hi kana gel in, chesang chu thupi jo adam lai sunga adudu nehsah ding ti kana gel hon in. Chijeh chun kapulha ji hon in ka in a sa kanehsah hon in, nehthei sum akipe jing. Kana kipasah jing hon in hile tuni hin, kakisihna khatcha umpon. Hijeh chun che themcha khat thu hi kahin thot ahi. Kapa hi ka it lheh vangin Pathen akilah atan, Pathen nunnom jo hen lang. Kanu adam nalai jin, tuni avui nikho a kahung thei lou jeh a chu hiche hi kahin sei hi. Kasei khel um le, nei ngaidam uvin lang, ka inko ka insung mite ho hen lang, ahung ho jong leu chun Pathen in phattheina boh tauhen. Amen. Insung mite phat ho na ngailha tauvin. Tulai social media a phatchomna ahin, um hijongle a tup tah in ngailha thei uvin. Amun tah um hijongle, aumna muna Pathen thu alhangsapna muna kona message hin bol Evangelist pa insunga tunia hung ho jouse chunga kipa thu iphong uvin. In muna kona lhadohna hung hi ding, in muna kona hi, lhadohna ho hung kichai ahile, sai nga golhang ho jong chu ready san ana um uvin lang. Along iputdoh ding u ibonchauva, che thei jouse kholanga lhan langa iga che ding tin, thingkung lai muna ahin chai le. Kholanga kivuina, lhan muna kin ho ihin chai chai kei phat ule, ibonchauva ihung kile to kit ding u. Hilai muna hi vaihomna le ankong taona, tintin puma man ahin nei ding. Hichea kona chu in ha, ankong isokhom diu ahi ti chu ikihetsah u hintin. Kin thempu in kino lou hela aphat mang dingin Reverend Kamkholun Singson ama phat mang lou dingin phat kahin pe tai. Tuni nikho, thina manna nikho hijongle, Misa sat lou hela, go ju lou hela, phat kilemchang tah, phat hoitah eimusah uva, thite up theija, mi chijat eipuikhom uva, phat hoitah eipeh uva, hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Ajo in houbung lamkai hon jong seitan. Tuni hi Molnom Pastor Area Pastor pa hi program akitatu tah jeh in, mogopna aboi tah jeh in, Area Pastor pa toh, chulai houbung lamkai ho toh kijatu in, kei in hetsah uvin, kei jong kana on pet ahi toh kilhon in, hitichun tuni hin kin thempu a dingin kahung kigong in, ngansia kaumna le tema kaumna dungjuiya phat kahin lah tengin hitobang phat pha eipeh uva, hitengle phat lemchang tah eipeh uva, houbung lamkai ho chunga ken jong Pakai minin kipa thu kahin phong in ahi. Hitengle tunia ipu ipau Pa Thongneh hi hiche leiset a kholjinna chaiya, atahsa in khun eimol lemsan niuva, angailu a, aum a hung naiya gamla a, tohkhompi Pakai lhacha ho, hitengle haosa upa, ate akhang, nu le pa te ho, nungah golhang ho jouse, ken jong kangailutnau le kajabolnauvin, lemna chibai kahin peuve. Thina nikho hijongle kipa um kasan, vannoi leiset aboi tan. Thi op theilouna mun tamtah aum tan. Along kimu lou ham. Ahilou vale, hitia hi Pathen thua kitilkhouva um a vahchoi la sah khomna ham. Lunglhaisel a insung mite hon Pathen mina lhana kivui dohna um theilouna khang ahitai. Hijongle tuni hin angailu cheng hiche lai mun a hin Pathen phatna ho iphongdoh thei uvin, Pathen in eingailutna ho va ikitilkhou to thei uvin. Chuteng le, tunia ingaitah u, itah u, eidalhau Pu Thongneh hinkho thusim a konin jong, chuteng le phattheibohna a kona, ama a kona cha le naote ho hihen lang, pi le pute a kon hijongle, alhahlelnau, angailutnau thu lungna chimtah a sei theina phat um ho hi Pathen in phatthei eibohna lah uva achungnung loi in kagel in, avel in Pathen kathangvah in ahi. Pathen thu chomcha khat kitilkhou diu, chuteng le lapu hon, hina lui gal a khopi hoitah aume ti chu holsanna kikoi uvin lang. La isah sung uva hi gollhang hon alung ahin boipi uva, sin thei ahin sin uva, chuteng le hiche veranda a hi ahin koidoh diu, chuteng le thusapna inei uva, taona iman uva, phat ichai diu, hiche jou teng le insung mi ho, angailu hon, lim kilahpi nom hon photo session khat um intin, hiche jou teng le lhan lama ipui diuvin ana kigong u hitin. Pa Thongneh hi ajo in jong, achapa neopen Evangelist Paogin in aseitan. Kei jong 2013, 14, 15 sunga hin Ningthi Pastorate Area, Area Pastor mopohna kana nei sunga hin, Hingkap pana hin bong aching lhonin, bong aumpi lhonin, jingkah nilhah in kei jong kaga pulai len jin, Pa Thongneh hi mi phatah, pa phatah, chuteng le kisonpi umtah, kineppi umtah, houlimpi nom mama jing, mi lungthim ahin, mi pontho ahin, anatoh athilbol ho kaven ahile, atahsa kum toh kitoh lou beh in hat jong kasan, alungthim jong ahat in, kihoulimpi jong anom in, kei jong nom kasa mama in, Hingkap kot haosapu Doctor pan jong ajo chun aseiyin, kho neocha a um ahi vang uva chun hulum then in, amaho jal hin ahan keuseh hin, khosunga ngah uvin, nom kasa mama in ken jong. Hita chu, chuteng le insunga achate ho, Upa Ulethang ahin, Pa Khailun ahin, Lunkholen ahin, Paogin ahin, chuteng le adang dang ahiuvin. Nu le pa ngailutna a, nu le pan eingailutna, iseh ni tuia pana ahin boipi a kona, amahon jong pa nu le pan angailutna geldoh a, khohsah a, nahsah a, ama madon cheh a ka upa aum nai, ka naopa aum nai tilouva, amadon cheh uva, nu le pa jenna a phat aman ho hi kaven, kangaito na hile, tunia eidalhau ipau hi lunglhai mama ding katahsan. Tahsa thu hihen lang lhagao thu hijongle lungkim mama dingin katahsan. Hiche leiset ikholjin nau gam ahi ti jong ahen. Tahsa in chen khosa jong atu achate ho bulhimsen in asempi lhingin. Hiche leiset a hin avat ding mong mong aum tapoi tia jong hi lunglhai sel a, katu kacha in chen khosa kasem to sel ahitai tia lungna va sel a lunglhai sel a, hiche kholjinna gam hi achai a, tonsot gam ajot ding ahi, ajot ahitah ding hi kaginchan. Lhagao hinkho hin hin veu hen lang hile insung mi ahin, insung mite ho hin, chunga hin alunghimona ding umpon ti, ti hi ken jong kamudoh ahin. Ipi hijongle kum hichan kum 89 chan Pathen in damna apeh a, Hiche tonsot a ichenna diu hilou, ikholjin nau gam leiset adalhah hi tuni a ngailu hung khom sopi u le naopi le pu, houbung mite ho jouse le insung mite ho, ingai uve, i-it uve, hijongle lunglhaisel a, ama jong lunglhaisel a, hiche kholjinna gam ache banga hi, eiho jong nikhat teng le lunglhaisel a, hiche leiset ikholjin nau chai thei dinga hi, tuni a hi ama a kona ikihil diu kanom in ahi. Pathen lekhabu theng mun ni hin sim inge katin. Mun ni kahin sim nom in. Psalm number 116, chang 15. Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Korinth khatna, bung 15, chang 20, 21, 22 chan hin sim inge. Ahivangin tun Christa chu a-imu ho lah a, aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a mi jouse hinsah a um ding ahi. Athu simdoh thumeipan athah in, ibonchauva ding phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche a isimnauva chun, Pakai a dingin amithengte thi hi manlu tah ahi. Chuteng le mihem a kona thina aum ati. Pathen in semtil in van le leiset asem in, asunga thil jouse asem in, ani gup nin ama lim le mel pui mihem pa asem in. Pathen in mihem asem a chun athina ding toh asem kop pon. Thina asem kop pon. Amavang Adam le Evi asem a hon lailunga um theiga chu naneh lou ding ahi. Hiche naneh ni ni le nathi ding ahi ti pa chu thupeh anei hi mihem pa, mihem teni chu lhepna alhah lhon phat in thina chu ahin det pha tauvin, Adam jeh in vannoi a mihemte lah a thina ahung lut. Tonsot a thi ding ta, Pathen thupeh nit lou jeh a mihemte ho jouse chu tonsot a thi ding tasa a um pa chu Pathen in ama semsate ama thah ding chu adei lou jeh in, achapa chang khat angailut a i Pakai Jesu Christa vannoi a hin sol in, athisan manlu tah in thina a kon in eihung lhatdoh kit tauvin, hinna eigalkai tauvin, Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin sopite ho, ipu ipau long um chunga hin ga ngaito leu hen. Hiche Pathen in Adam le Evi chonsetna a kona thina tep kha thei a aum phat na chun, mihem jouse hiche tahsa thina a hi koimacha asohcha ding akium poi. Hihen lang hijongle, Pathen in eingailut behseh jeh uva chun, achapa chang khat khenlou hel in hiche vannoi a hin sol in chonset lhat dingin Calvary Cross a long le thisan in hung chodoh tauvin. Tonsot a thi ding tasate chu hinna eigalkai tauvin, hinna eipe tauvin. Tunia ipau ipu hin jong, hiche ho jouse Christian ahi a pat a ana jui, ajui jing a, i Pakai Jesu Christa nung ana jui a, ahet dan le amudoh dungjui a, achate atute ahin pui a, insunga hou lamkai, houbung upa, ahilouleh evangelist, hou lamkai, hinsel a Christian insung ahin semdoh thei pa hi, amu akichen in, ahet akichen in, hiche jeh chun, hiche tonsot a achena ding mun galdot jing puma, adam lai sunga akigotna pa chu lolhing a tua hi, akigotna lolhing puma chu atupna le amu jing a lhagao min a amu van Jerusalem Pakai koma kicholdo dinga kinem tah a che hiding tahsan aumin ahi. Hijeh chun tuni hin eiho tahsan chate ho jong hin tuni nikho in ngaito hitin, hiche ikigotnau, tonsot na dinga ikigotnau period inei sung uva, idam sung uva hi phat khat teng le thi, tahsa thina chu in pha ding u ahi. Hiche ipha masang uva chu itobanga kigot tumna inei u hinam? Tuni hin ipau ipu hin ve hen lang hile, atu achate ho lhagao vin hin ve hen lang hile, o katupa, kachapa, ahilouleh kamounu, tah kho o. Kei chena hin, van Canaan khopi a hin ahung na dem, ti hi, khat to khat ahung lou dinga tahsan um kha ahile, alainat pi ding ahi. Amavang, phat khat teng le, tonsot a Pakai koma choldo ding ho jouse chun, a imu mil ati. Hiche leiset a tahsa thina hi Bible in a imu ati hi, Pakai a dinga tahsanna a kingam ho chun, a imu kiti chu ni khat teng le khat vei teng le, thou kit ding ahi, ti hi i he uvin ahi. Hijeh chun tuni hin, insung mite ho, chuteng le sopi u le naote ho, ibonchauva Pakai hung kit ngah a, idam lai sung uva jong, tonsot a dinga ikigotna ho hijong jongle, tunia ipu ipa uvin insung mi lhamong tah le kipah tah a adalhah ni nikho hin, insung mi jong lhamon kipeu te, Pakai a dingin napha tong u hite. Ilhahsam nau ipi um kha am, eiho kigel u hitin, ipu ipa uvin eidalhah nikho hin, kisem phatna nei u hite. Pathen a ding kalse pen nan nei u hite. Lhaset aume, ngai aume, it aume. Hihen lang jongle tonsot a hiche lai mun a hicheng thei ipouve. Pathen thutep dungjuiya, Pathen in kum 89 kum lhingsetna ahinna peh a, hiche sunga eiho atu acha eisem uva, houbung ikiloikhom nau eilamkai uva, Pathen thu eilamkaina ho hi, aga hi eiho a, anatoh aga chu eiho ahiuve. Eiho a kona aga ding chu itu icha ho ahi kit ahi. Hijeh chun Pathen hung kit kahseh a, i Pakai lenggam na itoh nauva panla a, ipa uvin eingailut bang uva, eiho jong khat le khat ikingailut to uva, hita chu tuhin eilimsan tauvin, ivuilim diu ahitan. Mi kikhop tampen ahin, lungmon jong um nante. Vachoi la isah khom pen uva hin, lungmon jong um inte. Hihen lang jongle jing le thai le, atouna hung ong intin, alupna hung ong intin, anehna hung ong inte. Tahsa mi hina chu lunghel um ahi, ngai um ahi. Hihen lang jongle, ikilungmon nau, Pakai Jesun aseijuite adalhah dinga ivailhahna chun, lungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mite peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un, kijong kicha hih un, atia lungmon apeh in mapa hi. Pathen thua ikilhamon uva, Pathen thua ikilungmon diu hi achaina isei nom u hen lang. Tuhin vachoi la chu nasa khom u hitin, thina lui gal a khopi hoitah aum, ti chu toumun in nasa jeng u hitin, hiche sunga hin acha ho gollhang hon kong chu semtup thei chan hin semtup uvin lang, chujou teng le lhahna isem uva, taona iman uva, hidingin lungdam. Ipau, ipu, Hongne Haokip, ngai lheh jongleu hen, tahsa thina jeh in, hiche insunga hi umden thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin, lhana vui dingin, hiche insunga kon hin, keima Pakai lhacha, Pastor Kamkholun in Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin, kalhadoh tan ahi. Taona mang ute o. Kakholjin nau leiset a hin, nikhat kakipa nau, nikhat kalhaset nau, kapuldouna ni ahung lhung jin. Pakai hiti chun phat le nikho hung chal in, hiche lai insunga kapau, kapu ngaitah U Thongnei in Pakai, hiche leiset a kholjinna chai a, nangman nathutep banga Pakai, tahsa thina mun hin lut ta jongle, nangman nadeitah a tuni nikho a hinkho nalah ahin, ahing nalai, dam nalai insung mi chengin Pakai, mihem hinan kathoh jou pouvin, kangai jouvin, kalungset uvin, ahinla mihem hinkho hin mihem in thu neocha jong kanei thei pouvin. Jing kapau Pathen, adam nalai, ahing nalai chengsen thohthem theina kangaicha uvin. Hitia chu nangman thohthem theina neipe uva, phat chomcha kimanchahna dinguva nangman neiumpi diuvin jong navel nakoma napanpi ngaiyin kataovin ahi. Amen. Hiche tahsa thisa hi Pakai, keiho toh ui athanga umkhom jing thei kahipouve. Hijeh chun Pakai, alhagao hinkho thokitna ni ngah dinga lhana vui lem ding tohgon kanei uve. Pakai, kitup tah a tong molso thei dingin nangman neipui uvin tin napanpi ngaijin. Hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao u ahi. Ahile, sopite ho. I umna mun cheh uva, hin thei lampi cheh uva, chomcha khat ana um hitin. Amasan, hiche lhan mun a, ipu ipau ngaitah, Pu Thongneh, Haokip lungdamsa, koidohna dinga, hung kisa le la lhan lai, gollhang hon, vitlom tah le hoisel a, ahin toh chai uva, thilong jong asunga koidoh, koilut thei a um tah jal hin. Hitabang toh molso theina hinpe a Pathen ahin, ahin tong ho jouse chunga Pakai minin kipa thu iphong uvin ahi. Pathen lekhabu theng hin simin katin. Jou teng le, ana buina khat nei u hitin, gollhang hon lhan hin hu uvin tin. Tah a program i chai diu ahi. Bible chang hin simin kati. Thessalonica bung 4 chang 13 a pat hin simin katin. Ani man sot lou diu ahin, ana thu ham ham uvin lang. Hin sim tang kate. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na um louna dingun. A imumil te ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Jesu athin, athoudoh kit tai, ti hi na tahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama thu thakhat a ahin pui ding ahi, ti ihe uve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a imu masa ho sanga iti nama jongle masa jou lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh, kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i um dingu, i umkhom dingu. Chule chutia chu a imatih chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Athutheng isim u thuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Kinepna beiya midang ho banga nangho lungkham a na um louna dinguvin, a imumil te ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Hijeh chun Jesu athin athoudoh kit tai. Jesu Christa tahsan a huhhingna anei ho jouse chun, huhhingpu a kipom ho jouse chun, i Pakai Jesu Christa athi a, ni thum lhin nia athokit banga chu, tuin tahsa thina hi um hen lang lhan a hin vui jongleu hen, nikhat tengle Pakai nikho tengle hichea kona ithoudoh kit ding ahi. Chutengle thokitna nikho ngah a chu hiche lai muna hi ikoi dingu ahi. Pathen lekhabu thengin amithengte thi chu manlu tah ahi. Thokitna nikho ngah a ikoi dingu ahi. Pakai Pathen in lekhabu thenga asei bang chun a imumil ahi ati ahi. Hijeh chun lungkham pou hite, lungkham louna dinguva, a imumil te ho thudol ihetthem theina dinguva chu Pathen in ahinna lekhabu a, Pathen lekhabu thenga eihil u ahi. Hijeh a chu Pakai thu a kona hiche hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi a imu masa ho sanga iti nama jongle imasat jo lou dingu ahi, tin jong eiseipeh uvin ahi. Hijeh chun amatah, chutengle Pakai chu amatah, ama toh, a-o toh, vantil pipu ogin toh, sumkon gin toh, kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Hiche ni tengle chun, tuna ingaitah u, eidalhauva ipu ipau hi, hichea kona hi Pathen sumkon gin tengle, mitphet kah louva, adam nalai, ahing nalai chengse jong chu mitphet kah louva ivou u lhagao vun kikhel intin, Pakai nikho chu itia hung ding ihepouve. Amavang tunia hiche lai muna alungdamsa ikoi u hin, hichea kona hi thokit ni le loupi tah a, monmang thei a kitu ahin, monmang theilou a thokit ding ahi. Thina tep kha kit talou ding, lungdon puldouna tho kit talou ding, nat le sat tho ta kit talou ding, thina manna tho kit talou dinga thoudoh ding ahi ti chu iga phondoh u hen lang. Thu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Amen. Ipu ipau, isahlut tau, ingailut tau, nei dalha tauvin. Ama hi lhagao lah ding hi sempa Pathen in aphatsah tan. Hijeh a chu tahsa hi leiset chunga leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi nikho ni le thokit dingin, keiman tuni nikho, nisim 8 November kum 2024 hi nikho hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Ibon uva, songset theilou hon jong thanom diu ginchat umin, ama vailhahna in ngailutna jal in, khut je lamdong ute. Vintin taona ichai hi. Mipi nung teng le gollhang hon hoithei chan in hin sem hoi kit uvin tin. Keiman taona hin nei nge le. Van le vannoi leiset le sunga um thil jouse sema, keiho eisem uva hingjing kikhel tih neilou lungset them Pathen. Tuni nikho ka insung uva, houbung sung uva thina in vai hin homin, jan hi apat in hung kisaboi jin ka um uvin. Nakoma ka taona te ho nangman neisanpeh uvin. Namin a hiche lhahna loupi tah a vui lem thei a, kana toh ding bang te ho chai thei a neikoi jeh uvin kakipah un, Hallelujah tin namin thangvah in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Nangma thutep banga tahsan chate ho nikhat teng le thokitna ni loupi ni le thokit ding kahiuve ti hi kakinepnau le kakingainau ahin. Pakai, hiche ni hung kit kahseh a hiche lhahna hi kangaitah u, kapau, kakoidoh nauva hin Pakai, mihem kahiuvin, nangma lungdei lou banga kasei khah u, kabol khah u um le nangman neingaidam diuvin jong ngaidam kathum uvin ahi. Lhanlai ho jong kitup tah a boina umlouva kisuhkhahna thei tamtah lah a kona naventum a, kilom tah a vui lem thei a neikoi jal u navel le nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Insung mite hon hiche lai lhan mun hi amu teng leu lhasetna, muisetna le ahilouva ahile hilonna hilouva, nangma loupina ho hi amudoh uva, kinepnau, chuteng le kipanau nanga kon ahi ti hi athah athah amudoh theina diuvin lungmonna in umpi ding nakoma kataovin ahi. Amen. Chulai mun phat chai thei a kakum jal uva kipa thusei a mabana in lama ka program ding ho jouse jong nakhut a kivopsah in, hichan gei neipui lhung jal uva kipa thusei a namin thangvah puma hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao u ahi. Amen.